Республикӑра пурӑнакансем юлашки вӑхӑтра патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсене ытларах чухне электронлӑ майпа илме тӑрӑшаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен органӗсене ҫур ҫулта электронлӑ майпа 17 пине яхӑн ыйту килнӗ. Шалти ӗҫсен министерствин Чӑваш Енри ӗҫченӗсем патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе ҫыхӑннӑ хӗрӳ телефон лини ирттерчӗҫ. Йӗрке хуралҫисемпе калаҫмалла-и, автомобиле техосмотр кӑлармалла-и, сунара тухмалли пӑшал валли лицензи илмелле е паспорт саккас памалла-и, ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех патшалӑх пулӑшӑвӗсем паракан пӗрлӗхлӗ порталта тума пулать. Чӑваш Енри ШИМ ӗҫченӗсем вӗсенчен вӑтӑрӑшне электронлӑ формата куҫарнӑ ӗнтӗ. Полицире пӗлтернӗ тӑрӑх, ку мелпе усӑ курни чылай ҫӑмӑллӑх кӳрет, черетсем тӳрех чакнӑ. Республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене йӗрке хуралҫисем хуравларӗҫ. Чи анлӑ сарӑлнӑ ыйтусем тӗрмере ларнипе ларманнине ҫирӗплетекен справка, ют ҫӗршывсене тухса ҫӳремелли паспорт илесси тата водитель удостоверенине улӑштарассипе ҫыхӑннисем пулчӗҫ. Алена Алтухова, Сергей Адушкин, Республика.